Bendera Belanda. Belanda. Itu asli itu Belanda pung bendera begitu tuh. Apa, kerajaan itu ya? Ya, kerajaan. Pemerintahan kan kerajaan. Republik. Beta nama Skivo Pisureran. Beta di katong punya komunitas ini sebagai sekretaris. Dan untuk sepengetahuan basudara samua, katong punya komunitas MOC ini su ada tu dari tahun 2014 kalo seng salah. 2014. Cuma setelah katong berproses begitu lama, akhirnya katong punya legalitas, punya akta legalitas sebagai organisasi yang diakui di mata hukum itu keluar itu pada bulan November tahun 2001. Oke, ya. Kalau boleh tahu, Om, awal-awal tuh itu berapa orang sih? Katong mulai awal pertama katong bentuk di grup Facebook itu paling seng sampe 200 sih, seng sampe 200. Tapi makin hari makin ke sini dia makin banyak. Total sekarang berapa, Om, kira-kira? Sekarang sudah 16.000 lebih. 16.000 lebih. Facebook, ya. Bidang-bidang begitu ada, Om, dari Jadi, katong punya organisasi ini ada bidang kesenian juga ada, bidang kerohanian ada, bidang kesehatan juga ada, olahraga, dan bidang kerumahtangga'an. Kerumahtanggaan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.